Halo guys, kita kali ini akan unboxing. Oke guys, kita lihat. Wow, Avenger, superhero, Spider-Man, manusia laba-laba. Oke guys, kita lihat lagi. Wah, ya. Captain Marvel. Wah, mantap guys. Oke guys, kita lihat lagi. Wah, apa nih? Oh, Ragnarok. Wah. Oke guys, kita ambil lagi. Apa ini? Hulkbuster. Mantap ya. Keren guys. Oke guys, kita ambil lagi. Wah, Venom. Warna merah Venomnya ini. Lanjut guys, ini adalah Iron Man. Mas ya, keren. Oke guys, kita ambil lagi. Wah, apa nih? Spider-Man zombie. Wah, zombie guys. Oke guys, kita ambil lagi. Wah, ini adalah Black Panther. Keren.
Oke guys, kita ambil lagi. Ini Venom warna oranye. Oke guys, kita ambil lagi. Wah, Black Iron Man. Oke guys, ini adalah Wolverine dengan cakar yang tajam. I'm an indestructible skeleton. Got here real fast. Oke guys, sampai di sini dulu ya. Nanti kita unboxing lagi. Dadah.